selona poto le fai ma fare a tua o le fa mozaina o ananga ina ia salamo mazzalia o le fa una sana o lona finangalo e le fa baba o fina o mazzanata o le fa masinona e se tu la mamore Saula yetao ile atua le manumalo Samo le famai olo malo Awane yetu fa alo solo solua Ole atua e paia Esili eselona poto Amuia le sanata olo fili lele yonala Ole fata wemu Now we bolo ina umalava Epe ole lao Etau fui fuata umalava Ele faloia Ai matangofi ela nasila fama Saula yetao Ile atua le manumalo Salo le favai La favai olo umalo Awane yeto e falo Solo tolua Ole atua e paia E sili e selona poto Saula yetao Ile atua le manumalo Samo le famai La famai olo umano Awane yeto e falo Solo tolua Ole atua e paia E sili e selona poto Saula yetao Ile atua le manumalo Samo le famai La famai olo umano Awane yeto e falo Solo tolua Ole atua e paia E sili e selona poto Ole atua e paia E sili e selona poto Ole atua e paia E sili e selona poto Hallelujah, good morning church Fatalo fatu swafa manu malo Yesu keriso le neitayao Malo le sauni malo le tapena Talitono fo ile loto wa tato wa mai umale neitayao Tato te tapua ile atua Israelu amene E ui lave na vevela Ia a ole malosi mai le atua Oli mai le atua Olo malosi lea amene malofa malosi maola La auso telepese le au fai pese Ala langa ina le leo le fia O le leo le oli Swafo Yesu Amen
Mato te alalanga ina le fia fia o le oli oli. Mato te alalanga tu fo le fa amaoni o le atua amene. Fa mai le tusia salamo me ta upo e ono. Sfulu ma leono fai upo e liva le fai upo e lima nai fai mai o mai ia mata mata i ngaluenga le leia le atua wa faia o le mata o pese atu le nai nei tai au. Taste and see that the Lord is good. This is our testimony this morning. O mai tato vaavai, o mai tato te moli mau, o mai tato te alalanga ina, le faa maoni, ma leanga le leo le atua, ia faa manuia le atua lo fai taulanga le netayao. Le swafo Yesu. Amen. Song this morning, church. My Jesus.
God's not dead. He's still alive. Also, if you are Father about lover, sing to the Lord with joy. Say amen. I saw the Taealii, wa umona offer, wa umona saunia le tua. Le ala ya Yesu tatu te o atua ilona mamalu. I saw the Taealii ilo mamau. Mamau atatu male atua. Fa ya Yesu o te fie vivi. O te fie mafuta. Le faingo fie yo tatu. Amen. It's not far. He is here. Maila il fa yo to fa ya tu ile tu ai matua matautia o ia unga wenga o lo malo si tele fa tanga vivi ia tangata ia te o e waita ia te o hallelujah fa ilo ile tu lo lo fa ile leita ia ave sa pati ile leita tofo ile lo fa le tu ia tato. You're worthy of it, Lord. It's a tauia to oil of inga. Tato te vivia le taealii. Saufa la talata. I wanted to mamao tato. Ele tangata ese tato le malo le tuo tato tangata wa uma ona malawina mafata wina Yesu ilona toto. Come with faith. Let's worship God. It's a seal tato lima tato te mauti no lo ya tato. It's a pati te mauti no lo watu le inga. Yes, bibi mauti no le Taealii. Tapuai mauti no. He's worthy to be praised. Hallelujah. Yes. Hallelujah. My tato te fala tala tatu, say fala tala te mayo ia ya tato. Draw nigh to me, and he will draw nigh to us. Yes. Yes. We welcome you. We welcome you now. Dio no mamanu se yo mato tapua ia te oe Taealii. Yes, what the son no ya mato to me ya iba le mato noa. Glory, glory. Yes, tato uma wa ile fale le leita ya mato no lo ya ile tsua ile tapua inga. Vai ya ile me moni le leita ya. Yes, oh, mama. Na sei si mea mato church. Now no matter loto what you do the fafutai. The loto bibi. Mato jalanga it's a toe. It's a toe lo biinga. E mama filia koso. Yes. Let's worship, let's praise, let's praise. To the mato fafutai, see your mato lima wa tau lo biinga. Tato lima, my fayatu ya mele mautinoa it's a tau. It's the tau we are te oe. It's the tau we are te oe. E a fua mai a te oe. Toi foi a te oe. Yes.
ile tua le nei Taealii. Yes. Si ai o matu leo. Tau ia te
le le chao e te chao ia toi. E te chao I le chua la tatu whakwa o mai fo. He is worthy. Exalt you. The presence of the Lord is here with us. Yes, that's what the job was. Yeah, Lord, whaia ele tua iai tātou mana tua ele nei tai ao. E te whawhitai atua I le tua. Tātou te whaitau langa I mea uma wana au mai pere le whionga le tua le nei tai ao. Lona mata ngō whiero ma lona matau tia le tangata. Wha mai whamanu atu I a te ia.
worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy. You are worthy of it all. Yes. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Yes, select City Lovinga. Hallelujah. Shout for joy. Yes, Alanga Manualo. Shout for the victory. Yes, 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 Lord. Prophet Taealii, Tuele Leitaya, Watato Manuia, Watato Sauloto Noia. Thank you, Lord. Yabiya Oi, Father Bau. We are nothing. We're standing boldly. Sama mau imajo. Awasilio na lata. Le tua mato te mafutaina I te mi umolo ia imajo. We exalt you. Hallelujah. Exalt your name. Be oi Yesu le leitao. Matulau pati whaftai I le tua le leitao. Hallelujah. E o mai le taeao le nei ma le aso le nei. O loo iai ia le malosi o le mana o le wha malolonga I le suafo Yesu. O le suafa wa fo ina mai ia I tātou. Tātou te manuia ma malo lo ai. Tātou te manu malo ai. It's power. Whaftai lo toto Yesu wa taua mia tunu inai matou. Whaftai wa matou manuia ono oe. Whaftai lau wala au wa e wala au I matou ma e au mai I matou. Tangata ese onu ese whai mau whanau. I le whātua tua. Mele matou te tapua ia I oe o matou loto ma le whātua tua. Walo e fio ya I matou e ala I lunga ia. Whaftai Yesu le nei tae au o matou te salo e tu ina atu I lātou o lo mana o mia le te talo. Umana e whetalai ai ai se me mana o ai matou wala au I lo suafa. Ai ai e mamai wala au toi ina I wha e lima. O mātou e whātua e wala au I le suafa oe lo mātou le. Whai mai e o ina whaola ina I lātou me e wala au I lo suafa. Mātou te talo ina I lātou o mamai le nei tae o mai tau mai e tō tele I lātou le la whailo atu. Wa mai le lisi. O le afine ia lotu ki pesi o lo I whale maa. O ta lolo tina ya ta lolo o oto firma whanau nei o angel mai aneth
Tatou tatalo. Melem na mia tatou tatalo ile nganga tatalo ngana lagi. Langa ile o misi ya le mai ya so taimi lo fea luai. Tatalo mole ngata leo pito lua fea lo fani. Ya lo mna mia mai full tatalo le cancer. I miro moa. Unite Chris o lo mna mia full tatalo mai I miro moa. E tatonul tatalo. Tato tutu fa tasi le tatalo. In the name of Jesus, let's pray. Bako totoria mama sotoro mama. Kira mako sotoria mako totora mama. Come on, let's pray in the spirit. Goro mako sotoria mama kototora makasa. Ima soro kotoria mako sotora mama. Ma tato telo tau matangata lo tato tau mali fa puli nganga lo fa lave. Hallelujah. Tato te atu nganga ma yo lo fa sang tau mai latino keriso. Mighty ngao mai fa lave so storing ma in the name of Jesus this morning. Ma to tau chilo ile swafa o Yesu e fa silsilina wa fo ina mai ma to te vala awai. E malo lo ai ma to mo tangata tatalo mo ila to e fale mai. Terminate right now in the name of Jesus. Yamalolo, ono oye suilo swafa. Wamato bala au ya ilfato tuele leitayao. Yes, there's healing in the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. There's victory in your name, Jesus. We shout, Jesus, Jesus, Jesus. Yes, yes, come on, people of God, let's pray. Hallelujah, Lord. Vabenano tuvale, sawole mai. Barakotsotoria mama soto mato tefasa ngatawi yangango famai. Mamai vale lo langalele fala vela in the name of Jesus. Mama lo longa tono le fala lele. Oi, umna biel tatalo silo na limat fato tua ya joy in the name of Jesus. Yes, talier fama lo longa le tua. Yes, we receive the healing power. I receive it in the name of Jesus. Your name is power. Yes. Your name is healing. By the man and I, the Malawian Salo, by the John Famalo Loma. By the Ulu Bangamarian Matalo, Ulu Naitalo, Every stronghold shine through the shadows, burn like a fire. Lo suafa e mamana, le fama lo longa. Thank you. Tato Faftai le Swafo Yesu. Thank you for the name of Jesus. Thank you. Faftai lo Yes. Let's pray, let's pray. Yes. Yes. Now the healing of going through. Pray. Ai boy jamaiti na ya tafatu ya tatu mlima talo. Yes. Shout Jesus right above. Jesus in the street. Jesus in the dark soul.
from the mountains, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every Praise Taealii tonight. Jesus for my family, I speak the holy name. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Hallelujah! Along all the lights I Yes, the name of Jesus, the powerful name of Jesus. Lord, yes, Batilau Bati Letua, Baftai. Globos, Loyal Famalo Longai, Yanta Tobi, oh Yesu. Thank you, Lord. Yabi ia oe whababau o le suafo Yesu e mātila le maualunga le mana whaafitai wa mātou manui a whaafitai le tāpua inga le nei tae ao whaafitai e te aveseina a venga mamafa, the spirit of heaviness. Oe o mai mo latu manatu mamao whaalatalateina oe Yesu le nei tae. Ia vi ia oe Yesu whaafitai lau whaamalolonga o mātou malolo. Ono o lau suafa. Tātou alalanga whaatasi amene. Toe wala au amene. Whaatalofa i se limo le nei tae ao. Whai malole on sae. Ia. Toe mai leo se tātou pati le tua. Ia, e le tātou tofi tae au. Lono winga. Pastor, tātou te nofo mai nei. Ia. Lea la sa fai le vili. Ia, po ai o fai fi au. Osi. O hamo. Ia, ale fo e tātou. Kiwi. Ala umala whailo atu. Whaafela i atu le nei tae au le suafo Yesu. Wa mawhai o na tātou. Au lia fo le nei aso. Le tātou sa vali mai lo le masina le nei. O vai atu o umal tausanga. O mea uma sama mao. Mo te tau na whaatope le tamoe. Ai se te o tātou timu ia le ala. E ila i tātou forfulanga i whai muli. Ai whaafela i atu dan mamam. O kale au le leo dad. Mai tātou pati mo Yesu. Na fo ia manui ala ua tātou te fia fo. Ia Yesu. Ia ai... mo le tite luma tadi mam ya au le lei fo tatu tina ya mai se pati mo ia tala fatu le sunga ile fa ile tus au le tatu e ka le sia o le LEM
o le sunga ia Pastor Tautai Taealii. Ia lea ua tātou mafuta le nei Taeao. Ia ona o nisi fuafuanga le ainga whaafilo iatu I lau sunga. Ia le li, whiloa i tufo I le sunga iatu nai. Tātou mafuta le nei Taeao ona o le wala au le tua isi ona tō whine. Ia o le teine fo ia tātou. Sa pese le tātou lotu I le awaa. Ia na sawala ia lea la ua wala au ia I le atua. Ia lea la fo le nau tātou whiloa ia I le nei Taeao. Whaafeloa I le sunga I le whaafengenga ia Pastor Tomasi. Ia le fo I ua malanga mai I le nei Taeao. Ia o le tātou e ka le sia I Wellington. Lilo mwenye ko tolu la tole la whaila o filfilinga Taeao le nei. Po ai o le sui tamaitai. O le amanu malo le tātou tauwanga le Taeao le nei. Ia le li masa patipati mo sunga I whaafengenga o tātou whiloa I le nei Taeao. Whiloa ia tau sunga I whaafengenga mo tau whalitua. Ia le li. Pa ia maulunga le au mātutua. Ia au mai se patipati fo I mo la tau. Oka. A toa le leia no foa ia te ai ia sa umba. Lona winga e matoa le leia te talo ina o le lotu. Nanga leo mai tātou tangata mātutua. Ia le li ona o tau. Ia le fo I te tonua ia o lo tupu pēr le tau mawhitanga leo whai. Lai lau sunga le whailutusi ma le whalitua. Senga fo I o tō ina. Te akono mo tō whalitua. Le lo le ka le sia o ai. Mwhairu mafuta le nei Taeao. Mo le maa atu. E malanga mai I ma o Samoa. Whaafelo I atu le sauninga mamalu le nei ale LEM. I lau sunga. Ia vi ia le li I le nei Taeao. Tasila tatu sauninga nei Taeao. Ia ona matu wole mwhaife au e whaalaunga I sesi mei le uli. Ole whailaunga le nei Taeao. Se uti le tilo. Ia ole sunga ia Pastor Tautai. Ia o ia o le tātou. Whailau tusi la o le tātou e ka le sia. Ia o lea na mua mai. Ia o ia fo I lea o lela a saunia le nei Taeao. Masalo o lewa yaso. Ia Samoa. Ia whapea fo I malolo I Wellington. Ai whaaulioli mai pia tā ua lau sunga. Ia tātou o whaaulioli lava. E ia I te mea o ngā ai. Folia. Na folia tātou. E ia te mea ngā I o ia ili hatu. Ia tātou whaasisilanga tā ua pia umal tātou sauninga. Fle ia tu ia I lātou mai mo mai sauninga. Ia tonu ai tō tela I lātou whaima. Ia te mata tual tō lotu. Umal mātou lotu e lua lotu. E umal lotu I oto sa tō lotu mal tātou lotu. Tāla whaatu pia whaape te mata mai. Ia o tō umalava o whai ona mafuta mai I le minsu ele maola. Pastor Miriama aloli I le asi. Ia usu mai se tātou pese. Ona tu watu leo le avanoa whaapitoa le sunga le whaafengainga. Ta pena foi o tātou nganga. Mo le fionga le atua. Whaamanuia mai le atua. Lord bless. ile paolo
te file mupea o oyo lori atua Pea sisile tayo afaua pesima Oyo lori yaima uipua puana Ole tupu e pule imea uma Te file mupea o oyo loru atua Oyo te mapuai Ke riso ana oe Yo ilo alomana File mumatari tonu Mea sisile tayo fawa pesima Oloheaima uipua puanga Ole tupu e pule imea uma O te file mupea o olo atua Sisile tayo fawa pesima Oloheaima uipua puanga Ole tupu e pule imea uma O te file mupea o olo o tātou te talo. Awali tia I mātou I lo wanganga pa ia I le nei tae au. A peo na mātou la ngona oe ina ua mātou ulu I o loto a pa ia I le nei tae au. Ina ua mātou ulu atu I lo mamalu I le nei tae au. Ina whauau mai lo ngalue a nganga pa ia. Lo mamalu whauau I le nei tae au. Na o mātou whaalongolongo atu I lau whetalai mai. E ala ia ua whionga pa ia nei tae au.
Maftai le ama noa, ma le whai tutoa wa e tatala. E le ngata o le nei sao minga. A o mea uma e. Tupu ilo mato uola. Maftai Yesu. Moni lama e leo tele le oti ilo mato uola. Ina ia tā pena i mato masau. A wai whape o na oti li tangata mi o tonu. E whape na fu o na oti li tangata mi o lea. O le tangata e tau tō ma vivi ma tāpua i lau a fio. E whape na fu o le tangata e le tāpua i ate wa. E mato te whaftai le nei tae. Haftai lau whamalolonga i nai o mato matua. E a tētu ma mamele nei tae au. Mai se o au na whaife au. O au sina o lau e kāle sia. O matou whanau tūpulanga talavou tama mtaina mai se matou whanau iti. Mawhitai o oe lamana e saunia. Nā ona matou fua. A wai e whatau nuu manuia i le nei tae au. Ea ia tū mau atu i a te oe le vi inga. Wha manuia lau upu ma le tala le lei le nei aso. I so se fale tāpuai. O tutu ai au na ma fola lau. I alu ma le whaunga. E te pai o mātou talinga. E maise o mātou loto. Ina ia mātou la ngona oelo mātou watua. E te feta lai mai pea. Ilo mātou wala. Nā le mātou talo. E ala ia Yesu Keriso lo mātou wali i ma le whaola. Tātou alalanga whatasi amene. Amen. Ya, after tele lau sunga fa fengainga male awa nei tae au, fa manuia le ali. After le tua nei fo ia manoa. Ua avea lava ia fa lave o ainga. Fai fo na malanga mai. Ea matatou wheloa ea i le nei tae au. Ele manei fo e anu sau le maliu fo i o lesi. O ina fo le matou ainga. Au te alu o au whalo mai fo o maliu lesi. E o lo fo tātou a mai poto i le ali e wha misi e lesi mea. Ea. E toi paua leo sio u. Ati lea sa tutoe. O le tala o le neiti na sa ia tausi uma mato. Na whai ela mori mau vatu. Paua le meo te iloa maa o ia o e lo tina. Lo tina le lo anti le. O se tina sui tūlanga. O whanau uma o nausu. Na uwa aya uia iai wa o fuele tangata na mai o lai titi. Ia o le lo matua le. E alu e sui longa uso. Ia alua i voi. E sutu langa voi le meo le sawa. A waile sa sama tou e matutina. A le lo matua lea. O sole, e fai maku ringa i aso ia. Ea, o matua e ngi kisa ka fasinga, watu al tae o. Oke, ia kisa war kaka mole e whalunga. E fai mai kisa ia. Ala e fai mai nana o e arka ngaka piko sininga whalunga ka. Ea, le ala ua maliu si o matou. Ea, whaftai ei le ali. After tele tet mama ile nei amanoa wa fa tanga ia u nei tae au mono so mai foi uso a fai fe au o lai fa pe tangata o tunai a wa o tangata fe se ai mai no matunai la fa pe o tunai le la u ngai a se sa pe langa wa fa pe ama to fai fe au e avala au ya tunai wa bala au tautai a mal au fo ia wala au tunai o nga tele me kusai ma o matunai e fai o leo ma le makua leo ke kele le kau maga o miangi mai
Ma ke ko kosa le e o le nga fo nga. O le ma au le. Kosa le ma o. Ma le ma la maka aka. Kosa le e ma o. Ya. A pe ka ia le wa mai la manoa. Ya ta ton fo ya to se o sa to masi. Ya o ta to umalea ile nei tai au. E whaftai I sungai whawhengainga mō tō whatua. E mata mai ai o ia whawhtai o le nei whale e le o tū ulafo ina e ui ua ngase si o tātou tama. Leo o tō e mai e le tualo na malosi. Ia e whawhtai e ta tonu wa e tupu ale malosi o tehet mamam ia pe a tō suitulanga. Whaftai ai sungai whawhengainga mau tō whalitunga. Ia meset pa ia lasi o tātou e kālesia, sungai au sina na i o tātou mātua. Ia ele ai se mā losi o le maona. E peio o tapu wa ima. Pō le whala maula le ula. E ala i o tō tatalo. E mō lia mō nai o tātou mātua tai. Ia e meset fo I ngā luenga I whafo. Ele oi loe mau tele le wo sau. Ona la fa pea I le fai au. Ola te la lo o la la ngang fa va vel mato wo mai. Ia a mau tele ma ke ole oi lunga I Brisbane nei. Na e ole mato fela unga inga. Ia le se ka fa uma. Ia la fa pea fai au. Ole o ke la lo. Ia a le wo ma a wei fa kasi. Ia a la e. Moli mai le ngang whaftai o e kālesia. E fōlo ngā lua I mau tele ma Karen, ia e mesi fōi o mā ua. Tātou e kālesia uma. E whaftai fōi e le ama se alama le loto I o tātou mātua. Malua lātou fia. E pei e awha ola pe a mā ai mai a mā ua ma mau tele. E a mai a tatu ma ua ma kua I se lau pasenge le feola. Ia malolato tatalo ia tu mauri fa malolonga le ali na yo tato matua ia ma se tato e kalesia ele se ale au le lei o le maola ia tato filo ia tu ia tato o mai le ola u fo ola na namu o le ola e o ile ola o le na namu o le oti fo e o ile oti no la uai fo le menga o le na namu na sa waina o le fragrance. It's a sweet aroma. It's a message. It's a message of Christ in the life of his people. So fair like airway, that message attract people. Mafia mai kangata yake upu. Ia le tua. So elau tu spa ia ile nei tai au. No manuia foi e kalesia I o tātou. E o foi no launga ia. Lua pitu whanua o matu. Ine lua vai aso le sa tanu ai. Ma nei a telele e kalesia a lua pitu whanua. Ota mō tangata fōu. Ia. The perfect timing a lea tua e. Tate whaftai ai fo ia I le uso ma le sunga le taitai. Sa te lese taimina ono sai mai e foi a lua pitu whanua. Ia le wata vaai le mana I o le e kalesia a lua pitu whanua. Ia whapengan maola e kupu a maola ma manuia. Ia mes foi le sunga ia tupur muia. Ia la foi manuia foi la ua ia. Ia ia I le ali. Ta tonua o le puna le nei. Puna antu ai le manuia ia tato ngā luenga. Ya mai sel fina ngalo le ali lua no fo inga topu ta upu se funu male lima amata tato foi tau mal fai upu mua e fa ngata il fai upu iba lua no fo inga topu mata upu se funu male lima. Tātou te whai tau whia wai mai te whai upu mua. Se whangata i whai upu eipa.
whaafonga mai i le whaitauina o awhionga pa ia al tātou wali. Wa o mai le nganga o le atua ia Asaraia, le atali i o teta. O na alu o tuai lea o ia e whaftaia ia asa. Ma ua whapea atu ia te. Asai, ma iuta uma. A tō ma peni a mina. Ia o tō whaafonga mai ia te. E ia te o tō ioba. Pea o tō ia te ia. A whai foi tō te sa ili ia te ia. Tō te maua o ia. Ai a whai e tu ua o ia e o tō. E tu ua o tō ia. Wa tele la maso wa no ai Israelu male tu moni. Ma wa no ma se fai taulanga e o atu. Wa no fo I male tu la fon. A ua la tau liliu mai a Iova le tua Israelu ina ua puapunga tia I la tau. Ma ua sa ili a te ia. Ona maua I le o ia I la tau. Ona po ia na le iai se file mu I le alwatu. Ma le fo mai. A ua tele le hatu atu vale ia ilato umasano nofo inu. No tui mo foi o le tasinu o le tasinu. Ma le tasi ai e le tasi le ai. A wasa fa atu le ina ilato o le tua I puapunga o malaba. Ia fa malolosi au tau. Aua fo I tau te lima vai. A waeta uia au tau ngā luenga. O whaalongo asa I nā upu. Male malo anga o teta le perfecta. O na whaamalosia I le o ia. Mana ave seina o mea le anga I le nu uma o Yutas pene a mina. A tō ma ai fo ina ia whao I le maunga o Ephraim. Ma wato e teu le whatawhaita ulanga o Iova sai lumo o le whapaolonga o le whale o Iova. Male foi upu e ima. Bo whaapatoina fo e ia o Yuta a tō pene a mina. Ma tangata ese na ia te ilato. Ephraima ma Manase a toa ma Simeona. A wana so sola mai na tau ia te ia to tele mai Israel. Ina ua la tau loa o ia te ia o Iova lona tua. So e lau tu sile, rua Timoteo. A lona mata upu e toru. Nā tau te whai tau whatasi mai le whai upu mua. Ia e whaangata fo I le whai upu e iwa whabole mori. Rua te mo teo mta upu e tolu. Nā tau whai tau whatasi le whai upu mua o le whai upu e iwa. A whai ua maua lau tu sipa ia. Tā tau whai tau. Ia e loe oe nei mea. O na aso e ngata ai e o mai ai aso whai ngata. A wae a vea tangata ma e alo lofa I nā tau, ia I nā tau. O e mana na o I tupe. Pleanga. O e le whaalongo I mātua. O e le whaaftai. O e a mio leanga. O e le loto ainga. O e tu mā vainga. O e whaatua upua. O e le taofi mana o le tino. O e whaasaua. O e le alofa ati tangata a mio lelei. O e whaalata. O e so ona whai. O e wa whaafete ina. O e wa tele le mana o I mea whaafifia e le ai se mana o I letu. O e wa peise I wa mio atu. A wale mana wa I le mea wa latu te ina. Ina ai alisise ye tangata whaapena. E iai fo inisi o e uluatu I whale. Ma ave wha tangata utaua fine vale lea. Wa mawhatia I angasala. O e wa tai e se ina e tu ina nau es. Wa o ina e lea unoa. A le au mawhai ona o ina I loa le lei o le upu moni. Pa pei o yani ma ya Mary. E na te te atu I a Mose. E wha pea foi la tau. Te atu le upu moni. O tangata wa loto leanga. O e wale wha maoni I la wha tutua. Ai le alu pea I la tau. A wai loa lele lava lo la tau wa lea e tangata uma. Wha pei o I la ua. Wha manuia mai le tua I le whaitau ina la na fionga po ia I le nei tai au. Ia tu mau I ante ia lo na lava vi inga. Nei maaso uma e o I le wha vavau lava. Amen.
E fia wha o ngāle fua I upuna e sifuru lima o le luano fua inga. Le mata au sifuru lima o lona fua I upu e lua I longa vaenga muri muri. Ma le fua I upu e fitu. Le ala fua I tauina. E ia te outou le alii. Pe a outou iai ia te ia. A fai foi tou te sa ili ia te ia. Tou te maua o ia. Ai a fai e tu ua o ia e outou. E tu ua o outou e ia. Ia wha malo losi o outou. Aua foi tou te lima vai vai. Awa olo o iai lo outou taui. The Lord is with you when you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded. Ole se fe awe fa malo si ai le ainga o le atua ma le whanau o le atua I le leitaia. Be loyal to the Lord. Or stay loyal to the Lord. Or live worthy for the Lord. Ia e loa whaalo alo ma e ava I le atua. Ia e matau I le atua. O vai tau amo matamatai. I taxi ai lua. O mawhau ale mele ole ei ai. Mo mana tu nantu le tala tu spa ia tatou nofo sa uni ia tatou tapela o lo sau. Le ola tau fa se o le ola tau fa ole ole. O lo sau. Now it's coming. O leo tatou I taimi. Ua tele mea ua e sila firma e loa. E winga I le moni o le afionga pa ia le antua. A pea sore. E le ti ofo I ati ngā le atua. I nei mea o le ola wha o le ole. Le ola tau pelo o tangata. Le ola wha fōlinga o le tangata. Ewa le isa ia muanga e tau tala I le atua I lona nuu. I le mata upu e tolu. Hei mai, ua I loa e le povi le ngā ke kausia o ia. Ua I loa foi e le asingi le ngā ke amaku le mea ai longa ngu. A wala ngu. Wala ko le loa. Ngā whai e le akua le povi. Ma whai ai le akua le povi. Povi, e ai le kangakanga ke kausia oe. Ngā whai foi le asingi. Asingi, e ai le kangakanga ke amaku le mea ai lo nguku. Kulo kaya. And that's the nature of the povi and the asingi. Ola ngā kula le ngā whai ai e le atua. Ai ngā ua umanga papakiso, ma kā kou kalia Yesu, ma whai maalim whaola, ua sui kā kou. Ua whai maile a kua ia kā kou, e ala la ngā mea kongu. O mre mea lea, o la upu lea, kou ke kausi ma kou wala ai ma kou kuku maua. O le mele ki ngā ile kua. E leo ki ngā le au mau isala e no.
Ora ki ngau le kua. E au ngai longa fale. E o mai longa fale. Ai e se al me la ola. Me au manga ai lo sau. A fai wa kula lo. E ma fai nga fai ele ai fai ngale fa au le lo. Au fa longo ko lua fai fe au. Ko lua fai fe au wa separate wa divorce. Kalule ai. E kako ke ola lo fo inga o I le fale o le kua ma kako au ngā le fale o le kua. La si I o rima ma e kangi kongo le fale mai le kua. O fai aku ia ke ke sau kongo lo fale. Asisi mai o ko rima alo maka ia ke o ko. Mai le leanga le meo le ola fa o le ma le ola ka pelu. Ele le alo pe pelo le fai fe au. Ai awange e pelo le kua. Aleluia. Ele ai ma se meo ka ko ola e lesi la fia le kua. Me vo inga sau fo I e fire. A e alu nga luenga e fire. A e alu le fale e fire. A fai le lua ngari e fire. Ai sea. Ole maka uia I le kua. Ole ava ia I le kua. Aleluia. Paku ole mako ngari jani sasu. Melo e wa kahu le ingi se ava I le kua. Ole maka ka kwa ngaka I le kua. Kwa ai aku lungo Facebook solo moi ka ngaka loloku. O kangi upu. O kangi misa. Hallelujah. Praise the Lord. Ese mo ka ile aku. Hallelujah. Wala ko ka ma inga le atua. Wa fem ole kasi de fa fika uru ole mele ole masangi I de aku. Familiarity. O so masangi ai me sau fai le aku. Ai fa mai. A ole mana I le ngā mea la ko ke enga. E ele a lope. Wa kangi a lope fi alu ai le lionga. Kalu anga ora le a lope le ai le lionga. Fa kulo ye langa wo a lope. Na wo umanga longo le lionga e. Ke la ku se e maka ya ke ia. Ya olo aso mua. E ku mai fai ko ala le lionga. Ai fa penge solo le alope. Fefe fa ngane. Le va ai aku le lionga. O le solo ngorua. Ya wa so haku wale alope. Ala me ku lionga yema. O le solo ngokolu wala kalaka wale alope. Wa umaka vole fefe le alope. A solo ngofa wa amakanga le wa kaule fefele alope wa amaka e wakursi usi o vanger kaeo o le lionga e wakulonga o nga mangava ala lava fa pel lionga o lo la solo ngoliba punga lo ilunga le ulu le lionga le alope wa fai wa manga ka alo le lionga ele ilo le alope o le lionga ele suia le lionga olanga mea ai le alope e ole kele ngau kanga a makan ka alo ile ai ole kala foi le foi aku ele suia le akua. He is holy. We must fear him. You must live a life loyal to him.
E la suia. Loyalty is a faithfulness that is steadfast in the face of any temptation to renounce or betray. Being devoted no matter what happened. That's loyalty. Olo kako wama I le tua. Olo kako whaaloano I le kua. Ole whamaongi ma le loko e kumau. Kako ke whaasanga I whawhikauli. Ma kako mangu malo. Ole ola e ofo ingaku. Ole ale me kupu. Ele koe fo. No matter what happened. Hallelujah. Praise the Lord. Kako ke kau aso umakere siango. As long as you breathe, so are temptations in our life. E peanga e manga mai le kai ma le aso. E wha pe ngā foi, le kaua le whai. E kofo kofonga aso uma. Te ilo ngā ua umala manga. Wha ko le ko iei fo ingi wha oso songa ia kako. Hai kako whafkai le kua. Le fai mai le upu le atua. Roma malu along fai upu lua supu le malu. E ngā lulu e mea uma. Mo I la ko uma e alo lofa I le akua. So se mea o kupu I lau sa valinga. Ma sa kupu kako sa valinga. Ua e loa le mongi ma le wha maongi o le akua. Ma lue mai o le atua I mea uma. Ka koke oli pe ai le anganga pa I o le hua. Because the Holy Spirit is the outworking of our salvation. Le nganga fio mai ai le anganga pa ia. O kako kaua, o whaoso songa, o mai, o ki ngā, e ngalue a ingal whaol kanga le ka koke olai. Ha malolo ka kou. Ha mawhangawhanga ka kou. Ha loko kele ka kou. Wha pa ia inga ka kou. That's the outworking of our salvation by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Yes. Haka ele. Whafo winga. Goe fuaka inga. Aso uma makaimi uma. Hallelujah. Tu fe va mo se fe comme le Roma sufa nga fa upo surungo o su ba Roma sufa non fa upo surungo su mo le van Roma sufa surungo o su ba Ole nei, aua nei I taulanga ina lo o tau lelei. Awa ole malo le tua, ele o me ai ma me inu, a ole a me tonu, ma le file mu, ma le oli le angang pa ia. Awa le au na atu ya keriso ia mea, mo fia iai le tua. Wa tau lelei a foi o ia I tangata. Praise the Lord. Hallelujah. Lo ngalu mai le ngang pa ia le. Mengala fe mai awangi ka vale inga o ko. Ingi me fa ka wa because it's not your power. It's not your wisdom. The power of the Holy Spirit is in us. Fa ka ele ka ko. Fa of winga ma fa fo winga ka ko. Mai se ko fu ka inga o ka ko. Anga yele salamo fu nga ko fu mo le fik.
Fa mai e mau I le ali sa vali al tangata a mi o tonu e fia foi o ia e fia foi ia ele tatia pe ia I lalo a wa ta fia longa lima ele ali aleluia praise the Lord pero fa koi o ke pole fua fi o ngai ale tu ale fai mai akaku apa ulu ka ngaka me ko his righteous hand righteous mighty hand will hold us will make us stand mai kele ka ki ai pe lalo hallelujah afia nga masa kang yakaku mangaku sa kang wa waifi ai mai sa kang lalu fo ko ruai mai lalu fo ko ma lo sa kang na le mal me mo sa kang al mele foi wa fa ma ka ko sa kang mo le ar ko inga fa fika uri mo le ar me ki nga ke sa vali ai le ngai kaio manga kua a e pa u e fa ku e lo ma au fa mai ke le ka o ko ya ai sia like lo mi malai le au le kua ora salo hallelujah e fe es el manga yo le ali oh thank you Lord hello Maria e ke au we all fall short of his glory ei si a ko al bele mali e ke wa foi mo skoi ngo apela amo a maka le leanga a uma leanga le lei a uma le lei leanga yang le lei ko ele ko inga si yo ngoki o mose a maka le lei alu leanga alu le lei yang le lei ko ele ko inga ma di wo kuai o ka vika fa penga e peia mose le lei ya ke ko leanga ya le ya ko ya le os ko ingo ka vika solomon o yopu o avia maasa le lei ai u le leanga leanga ko ya le os ko inga ma umakuai o le mena la onga onga ma losile le upu le fai upu mai a maka le kusile nga ko fai kawinga le lua Timoteo pa mal kala Paulo but mark my words mark this e pe kaude power le menga sau fa samo a fa mai Paulo but mark this word o le kalanga la fa ia a Paulo ia Timoteo e ka ia Timoteo o mea umanga o ai oi o mea umanga fa kong ai oi o mea umanga fa yaku ai ake oi they are real one hallelujah and they are coming wasa ungi Paulo e ku lalo ngo ia fo fale ia o makua ala kala le fa ma losi e longa kali o ke mokeo I mokeo ele pepelo me o ke fa ya ku mai mo la unga ku ai ake oi ele pepelo me nga ku wa e lo kinga ia ke oi haleluya o me amongi mai sa ungi lawa mai haleluya mo sa ungi ele pelo me ia le ka ba wa koi ele pelo they are coming kapenga ia oi have a discernment heart le loko e ke mafau ia mamanga ku ngaku ia I mea le ali ma me finga ngalo ai le atua ia I kako
Ke le lola le position nga ke ai. Me pei o avia pa asa le ya le anga le ala mala ke le anga le nga kwa ya ma ngofu mai ai. Au ke karikongu. Ya. O au ia pei o apela amo. That's my man. Le anga le yang ko le anga foi. Ya le ya le ko le ope ko le me follow my our crown of eternal life is not only the beginning, but we need to go on to the end. I know. E umalo poko wa umafalo poko. E umalo malosi wa umafalo malosi. E umame ke fa moe. Umafoi me ke fa moe. But our hope never end. Hallelujah. Glory. Olo fa moe. Ele laka ia sei uma. Le anga e fa mau lo kako fa moe. E fa mau. A lo poko mo lo malos. O mega yo lima mo me yo lima. O mai le uma. Hallelujah. O vai akule. La ungale. Yako. Aka ko pese mai ngai. Na sau le lava mai le tua. O te toe alu le lava foi. Ala le mele ke le sau le loku e ke le sau i mele loku e ke le fa ma ogi ai mele loku. E ke alu e fa puku mea. Moi. Rore. Esa orele. Kua elo lea. No sau le lava ma te toe alu le lava ma foi. Ah, le sifio le sau i mele loku ai alu e su ale kupe. What's the problem? E vori ngako ke le o malama kala le ke kau kala ai. Hallelujah. Praise the Lord. Eu siango. Ele ia se simia ke avea o le unga. E kako fa moi. Pi loyo. Awe ke ka alo le akua. Pi loyo. Honor God with who you are. Nanga uvala au e kako le akua. Honor God. Fear God. Pauanga me kako ke o le unga. He loyo. Hafenka ko havama. Makako ku umawalunga le kuai lo so fomalo mo. We need a good response of our heart. Yale le kali aku lo loko ile tu. Hallelujah. Praise the Lord. O le loko le on kamalo asa fai kau le ai maka ufunga kako o le manga ia o me fai asa. That's his heart for the Lord. Hallelujah. O se kai le nga ia kai le ngu o le atua. Asa's own desire to do what was right and good, not from his parent, from his friend, from his church, but from God. Le mea le sai le loko ngaka le o asa. Ele fa lango yo nga makua. Ele se mea nga maua mai yo nga wo. Ele se mea nga maua mai se kas ilanga church. Right from the Lord. Hallelujah. Ke no ka kalo ka me vo nga le ingo fa mai nga ka vika wa fa ye le me finga nga lo ile nga maua ka viko sauro fa mai mo lang so akau nga lo upu wa
Look at the heart. The response of a pure heart. Of a royal heart to his God. Maya kavika awa. Awa. O kangaka ua whaau e le tu. Sa wale li leo semi. Wa lau mai kavika. Muli lulua. A mioleanga. Lo a inga. Kai peia o ka kope ambisa yeso ko a inga. Maka ngā oi. Hape ngā upu ngā whaia kakaro semi a kavika. Ai mai kali a kavika. Leo kako roa upua. So a kau a kavika. Mai ngā usau upua. Mai kavika aua. A whai wa kakala e lea tuale. Le nguku ora ka hakala e kau kalamai. O i la kako kauwhi. A royal heart. A heart respond to the word of God. Kako. Mga whai aku au lesi. Sela ngai ke valea. Wa umau me. Ia vai me whai mai au. E oso lo whai le misa. E ke le oso le upu le akua. That's where we royal to the word of God. When the word speaks to us. E ke va aile e o le whaalo alo i o lau kala e whai. Ki le mui o lau upu e kau kala ai. Alleluia. Leang o le loko e loa respond i le atua. Alleluia. E le loko o kamana. E lo leia e asale priority o le kangaka ma le atua. O more worship. E loa le kangaka o ngā vivi i le akua ma ka puai i le akua. Alleluia. E le ngaka o le ola ka puai i le akua. Ai awangi i ola wha ai. Mai e le mai ia asa. Oh, kai ka kou i le mea mongi mai le akua. Be real to your God. Be real. Hallelujah. Ke msiango ele se mea whainga kāle. O i whainga o fie le me lo real. Ele se mea whainga o fie. A kako royo i le atu. Kako hama, kako maka kau i le atua. Kako ke mawhaia. Hallelujah. Praise the Lord. O mea umanga whaia asa. It's for his people. Nga kaukala ia i le awhionga le atua. Inga ia le ngaka o le lako wala i aso whai so. A o le lako wala whale nganga. Ia balance le ola i le kingo ma le ola whale nganga. A ia kai ia le mana o le nganga mea uma. Hallelujah. Lole asa me. E loa e kangaka respond i le atua i le loko lei. Hallelujah. Ia balance. E lor ko anga fo i le loko. Ai whai mea a inga ai sola. Ai pepelo. Hallelujah. Hafukai ai kako kwa mai. Hawai kako. Langa ole si awa inga le ai si loko ia ke. Fai mea le loko. Uia ai inga ia. Kere aru ele langi so ai. That's wrong. Practical and spiritual. E balance. Langa wa vala. Au ai ka kou ele atua. Ngā whai mai Paulo. E loa ku ai ka kou. I o ka kou a inga ma o ka kou. O le ka kou kala inga le ngā. Hallelujah. Praise the Lord. Kala po Timoteo o pa i mea ngā. O makua. Nau sa ang kian. Ia eng makua ngā lua inga mea umanga o whai aku ai ake oi. Ia e loa kūlu mo i auma. Ki mo keo, awange ia velo ua lafa le ake oi. E ke ngofo ai.
Awange ia vea. Work. Ia e ngā luea inga mea lofa. O mea wa oi oi. O mea wa wha kongu wai kākou. Awange ia mea lo wa lofa ia ke oi. Ma mea ke wha ka furu ai ngā whai mea wa oi oi. Hallelujah. Praise the Lord. E lofa kako kamai a kako mar kako kinga. But awange ia mea le lofa te mamami ia ke oi. E ke ola ea whakafuru ma le loa ku oe koe ingo ma le lo makua. Aua. Olonga whinga ngalo ia kako ngaru rue. Kako ngaru rue. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia respond o kako loko. I so se kaimi. E sa wai la ua. So se kaimi. E fola fola i le upo le akua. Ia respond o kako loko. Spano kakolo. E finga ngalo i le tua. Kako wangi mai kaimi. Food, drink, telephone, all good and bad depend on how you respond. How's your heart respond to those things? Melelei. Ai fo ia ai fo alo ngai ku lelei. But e whaalango mea umai le kali aloro. Kali aku i le atua. Rua. O le kako i loa hawa i le aku. O langa upu. O langa upu mō kako i aso uma. O langa fionga pa ia. E mai le fufonga o le atua. Ele kurou. Ele mai le fonga lea. O le upu e mai le fufonga o le atua. Langa kele nga le kalia e ka ngaka le fionga le atua. Langa e mafau ka ngaka. We are only the vessel. O se mea fai ngā luenga i longa a au. Ngā ke wha leo langa upu. Ia kako whaalongo i langa whionga pa ia. Hallelujah. Praise the Lord. E ngā ka o le upu mai longa fufonga. O le fufonga o le anganga pa ia le ia i kako. Hallelujah. O i ngā kako kei loa ai ona le atua. Kako kei loa ai whaalo alo. Ma kako maka kau i le atua. Inga ua kako ana inga langa upu. O le upu e mai longa fufonga. Mai le titonga mua vai upu mua. Knowledge of the word of truth that leads to godliness. Hai mai o le kako i loa inga le fionga ma mala malama ma keu le fionga le atua. E kai ai kako i le a mio akua. Hallelujah. Praise the Lord. Ai o aku le tito e lua. Su kasi o su fulu lua. Kusi ai lalo e. Kuki ai le lo fale. Ngai kau kala ia tito. O le ola whapa ia inga. O le pengi singi e ukwai lau kwa vale. Your spiritual life, your spiritual journey, holiness is the fuel. It's the petrol. Ia ka uki ele petrol pe ia ka uku le fuel. Pe o se fuel mena ko fai aku wai. E uku wai. Hallelujah. O le ka ua ngā mali manga o ngā le akua. Ia whapa, ia inga o kako ua langa. Aisha, e mamau le ala. Mai vai. O la whapa ia inga e. Koe whau au wai. Lau loa makau i le akua, ma lau loa awa i le akua. Lau loa wha maua lalo i lumau le akua. Ai e sen maa ngai o le mo le ola e whapa ia inga. Hallelujah. O alanga pepe i se ka avale lungo le ala. Ua le aise ola whapa ia inga. Ua le aise ola whapa ia inga. Nenga ala inga pe ka avale lungo le awala. O pe lau ka avale.
Le wa sau le loku ai kia ai runga le amona. Holiness. Whakumu ai pe kako. Inga ia pa ia lo kako wola mole ali i. Glory. Ele olo mangao. Ele olo mangao. Ele olo manosi. Legalism is not a substitute for holiness. Mo le olo ar kangaka ia yonga mangao maonga mangaku maonga malonga malosi. A leo fai aku e uma. A le ola fa pa ia inga or kangaka i lumole ali ma fa ma inga i lumole ali. E fa au ai alo fia i le ali. I mea ua wala au ai ka kou e le ali. Hallelujah. They claim to know God, but their actions, they deny Him. No power, no wisdom of the Word of God. They are self-will, self-righteousness, selfish people. Alanga upu. Alanga fai maile kala le tua. E ke mawai aku o ke mawai aku. A ola upu e ku mau e o e le whawawau. Vai o e ngi wawenga e mawai. A ngā e ke wharung kai le upu o le akua. Le u wholofola mai. E mawai mea uma. A e ku mau la upu e le suia la upu. Hallelujah. Ai kala Paulo ngai me nga. Nga ko koru. Ka ko lo ava ile atua mar ka ko fa alo ile atua ilo so fu malo wona. Beware of Satan's voice. Beware. Hallelujah. Kung kwasa sa kang ginoo malos ngi vai kau. Kau mai le fa fikau. Kau mai le me kupu le aso mane aso. O makwasa beware of his voice. We must know this. God is bigger and better than anything sin offers to us. Olo wakua kele, olo wakua sili. I se mea kasi e ofa mai e a mai e le anga sala ia kako. Hallelujah. Praise the Lord. Wherewa i e sumar whawhinge rungo le vai eli. Na sa ili e whinge po lale winga mungi o le ola. Lale winga o le mea o le loko ua mali. O hai ia. Al sa iding alam foi. Ele kasi se kangi. La kau sa ili ai el fafinge. Mea ka ua leo lo kako wola. Le ola fa malia inga. O le winga o le ola. O ai fo ia e. Kusa male ola. E o menga sa fa e fafinge. Kau sa ili ai. Ele ai masa mea ngā so angi di whinge. Ai masa mea. Ai ngā whenua ilo mai Yesu. Mai Yesu. O le vai ngai ke ingwai ke koe whiai. O le vai o ke avaku ia ke oe. E punga angi. Ele ngaka foi e punga angi. Ai punga o le whaavamau.
O ai fai se ingu le vai o ke maku e le kofi a ingu. Afka ia Yesu. Paula inga kako. Wa ia pungi kia vai alia. Wa ia whapunga mai pele ola ia so uma. E uia e whakawa. Ole amanga ia o kako e le tu. Ole alofa ole akua ia i kako. Nga ke pungi kia ia alia. Punga pele vai ole ola. Mo langa wha ngau keu siang. Ele manolo leo sakangi. Every day from the temptation. Every day. Hape ngale leo sakangi akako. Hape ngale upole akua. Ele manolo. Ela hunga pele anga fionga mokako. Inga ia o a inga kako. I le wha maongi ma le mongi o anga fionga pa ia. The voice of the Holy Spirit is bigger and better than anything sin offers to us. Ia wha manguia le atua i le tae. O ngor swafo Yesu. Amen. Wa tatou whalongo le fionga ia le atua le nei tae au. O lana wala au fo le nā mo i tatou. Oi se whalongo. Oi se walangona. Mo wala wawa noa i lumane. Aleluia. E la sauni le ufa pese. Tā mai tatou pese. Ale wala au ngā le atua. Tatou tula i mai le nei tae au. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. With thanksgiving. Sing from your heart. Tato pese tuai. Ya elo ona elo roto upole pese. Yes. Yes. Prepare
Yes,
O le nu o le atua i le whenga inga tuai. O tangata na whai whenga inga iai le atua. O le nu o le atua i le whenga inga fō. O tangata o le mālo le atua. O tangata o le mālo le atua. O le tangata ua whānau fō. Melena, o lo tangata lei fafo po lo tino lei fafo. E le toi whanau. Melena lein fai maia, niko te mo toi fia le whanau mal manama lon tina. Fai mai Yesu e le hai. O le wingolta. O le matua I matau tia le mea ua whaia e le atua mo le tangata e whanau fō. You cannot born again from your flesh or your body. O lo ma fau fōi. E le mwhainto e whanau. O le wingo le tala. A whaia e mai lo tino. E le toi ese whainga whaiai. Lango lo tino ana. Me voi le tau ma whaia le ai. Po me e whamatala me le whaitheu. E whaalave lave mai lo tino na. Ngai le mwhainto e whanau lo tino. La safa lo tino. E whalenga fo I me tau whasele lo tino ma fau fau. Ma fau fau, it's another body. Po le loto, se vaenga o le loto. O le ma fau fau. Mena o manatu aia, ele anga manatu. Ele anga manatu. The only way it's a forward. Ina ua toe whanau lo nganga. O le wingo le tala, na e ola mai ama lo nganga. Ai te talia lo Yesu. E te whatua tua lo ia Yesu. Whai lo Yesu le me mata tia la vai ate oi. Mana ia le tala Paulo. Tu se ia Roma po nu ese. Nu ese. Talo mo Israelu. Langa wai noe Paulo. Ese a Israelu na whaithea ngainga iei le atua. Ese nu ese wa whanau fo wina. Ile anganga pa ia. O le whanau fau lao lo tino le tutonu bo yo ina being. O lo tangata le tutonu. O ina e toi maua ile ma losi e lo tino le fafo. Ma lo tino ma fau fau le iai. Ai sea. Langa lo tino le tutonu. E iai ona mata. E le pe o fufonga i e fafo. E iai ona lima. E le pe o lima i e fafo. E iai ona vae. E iai ona tino. E le pe o lo tino lea. Langa o vae i e titonu I lo tangata le titonu. Nga ke wha malo si au vai e sa vali fafo. O lo tangata le tonu na te wha malo sia lo tangata le fafo. O lau va ai wha le nganga na te wha malo sia
lauva ai le tino. Your walk in the Spirit will encourage ilau savali lea e fafu. It because of that new body that must be born again. Hallelujah. Ela lea si lau lima i lea toa. Ai whai atu i lea tua whaafata Yesu mō lo tino i tutono o lo whina ngalo ia whānau fōu ina ia maua e lo tino le whafo le mā losi fōu ia so e lo mā whau le whafo manatu le lei lo uolanga ina ia o savali o wala ma o whaalo alo ia te oe langa o oe Yesu o le anganga e mana o mia le whaafo wina o lo uanganga ia i loa mafuta i lo uanganga whaafita Yesu e le whainga tā ai te whaafai fieina i le mafutanga lata ma oe whaafita Yesu te lolo whaafita i le toa. To God be the glory. Lift up your hands and thank To God for His word for us today. be the glory. To God be the glory for the things He has done. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Tātou malau o fio mātou te manuia. Tui nātu lau e kālesia e o mau manuia. O te tautala i pui puinga o te ngata i mea uma e o iai. Tautala i le mea lofa lo a nganga pa ia ina ia iai le poto mātou te ola i le o langa ne. Pāwhitai o vāvenga lo mātou atu. E le suafa o Yesu Keriso lo mātou o lii malo mātou whaola. Tu mau i o mātou lunga, lou manuia, le atua le tama. Yesu Keriso na e liu tino tangatai.
o le mafutanga malou nganga pa ia mafutaina I mātou nei e ho I le whaavavau e whaavavau lava tātou alanga whaatasi a mene whamanuia lo tua oi e ona e alala mai le lalo whaafutai tui nātou te whaletus Ja, vi le tu le le vai ngole aso te manatu le afia ya tangi yo ba stemio na o atu le o le saunoanga le failo tusi fai mafongo matu ai mai se fo ile pa ia malu tatu e kale sia tatu tofi ia fa pe fo isunga I fa fengenga mal pa ia we le yaso ai wo tu la yatu ona o fuanga o le tatu e kale sia pe no fa ilo atu ia le ua loma mai Krismasi ma te mo tatu tangi a malo ele o toe umi pe ia toe ono fitu vai aso ua mai a ona talanoina le fono le board fai se tatu ngā luenga mua e o le fono lea e tapena ele titi le whaatinoina e peifu e na ave le proposal o vatu le fast full wafe e tausanga uma e tapena ai ia ai ua manatu le lei tausanga e fai se tātou ngā luenga e whaopopo le ngā luenga masani tātou whaia o le tātou pledge po le tātou whoha e masani una whai le ngā luenga lea I le tātou por kalame lea ia o le aso sfurfa o le masina fōu e wha maopopo ai o le mea ua tuu e lea tua I o tātou loto tātou te whai taulanga ai ia na masani ai ia wa manatu foi le board ma te ino le tātou ngā luenga tātou ngā lulua I lesi principle le tuspa ia masani o tātou whaalongolongo iai e ave I tāleini e 5 lua ma le tas e o lona winga a umai le mea le tua I o tātou 5 a tātou oe ngā lue ia o le wha moe ia I lona wha silinga lea la iai le tātou fundraising o lea o tāpena I le asto na I lo lumanai nei te iwa e sila fia e seisi whaapea woi whaia mea tau e ka le sia le longo mai ia lea la ua whaamatala atu e le ngato le aso tau na I le vai aso fau le aso fulu 5 ia ma le aso luas fulu ma le iwa le masina lava le lei asto na ia o lea la ua tāpena ai le wha moe e ngā lulue uma iala le leadership. Mata mai a mātou whaiwhi au nau tātou mātua. Ia o toi ina mati a kono. I le tāpena ina o le wha moe lea. A o lea ua wala ulia le head boy. Po le lea taita ina I tātou pu lea le tātou whaini tino ina lea. O le sunga le wha whenga ngai au wasa. Ia me se foi le sunga ia li o la tole le vesenga o le taita ia le tatu a vesenga o te akono e taita ia pulea ia e fesoa soania tu ia tatu umbalaba ia o le tatu fonga foi le meta o le AI o le artificial intelligence o le me e pese me foi le fai e tangata e control e tangata a o tatu le se AI o tātou o mai, o tātou o whai vātu lele, e whai le anganga, o le mawhauwhau, o le tino, o le toto maano. A o le AI, e momo robots, e whaatonu mamau mai, o le tātou whale aingala, e ngā lue ina e whanau le atua, wa umo na mala au le atua. E le iaini AI e o mai whaime ai a tātou. Leo launga fo le nei aso mo le sila fia tātou mo tātou tangata I le nei aso ia e iai teimi whapena le lumana I te latu le pasi ia watu ma le pasi e le se a pasi e latu le upa ia watu mai fo le upa wa lula upa e le se tangata avea ia wate le ai le awhaina le lei vai tau ia e ho fo I no ai ana nafi drillings tele o le tupe o le iloa tangata ona o le mea lea
ia le fa tawa inga ia e afia ile lalolangi ai faftai le tua wa na fai tātou le tua a o mea ia e fai le tangata lono winga e alu la tātou le levo i lunga ia i le whaamoe la le ua mai tauina le whaiwhiau oi wasora le whaiwhiau Pastor Miriama ona nafi na matu talanoa ai le business council le mor whaatinoina o tātou ainga ia luas fultala pe ia over le luas e lau ainga ia na alu na taimia le na o tātou e kālesia over ma le se lau mo na tupu ainga a tātou whaatau a tātou ia e umai a tātou a tātou wofo i sao latu ia e mpaifoen tātou whaatau atu i tua a le whaamoe e se lau e afe tickets pe afe ainga ia na alu ia alaua whaasolo atu i na uma lono winga whapea la e te mana o mia ia e te ala atu i le ofisa la ia le business council ia o la tauna o loo whapea na whaamaua wina le whai o ainga mana o mia i tātou ia o le whaamoe o le tātou whaamoe ia o le whaamoe le tātou e le ai mase mea tātou e aluai wa mai e le tua e tupe wha ngaioi ai o tātou e wha atamoe ia maua non wha sili ngalunga e le aia ma se tupe tātou e alua i whainga o le tātou fundraising whaia e le atua i e lona ao ia e wha pena fo i tātou e ngalua eina le mea wa mai e le atua ia i tātou say amen ia wa e tā only la le leia so le wha moe a wha pe whainga tā le leadership tātou le unga lui wha tasi au fiai matoe ina wha mau popo a i te tonu le whisipi pe a wha pe ini si o le tātou e le i te tonu le leadership ai a wha pe mana ia fo i le a le maua mai le ofisa ia wa ai le taitai o le whisipi whai ai ma whai loa iai ona mawe longo mai lea ona iai le limitation e na o le afe tickets ia o le temine iwa o te titi ala ua whaasolo na alu wawe tātou tickets a ma na o la iai e pre-order le no winga e oka mua ia ona foto a ta ofia ile a uma lo le tātou wa fa ile e le mfainto tu watu itua se fu fa le tātou mele e mtoa le leia ia ona fa ile onisi mea i lumatu o le astona ile no mana ino babel time ia e pre-order la tātou o le official la mfai ona oka nei pe anga ile sta i o lau firsipi fa ilo mai ma fa pena fo na anga i fa au ni fain fatino ino mene til tonua manuia ono tātou tangata o manuia tātou te whaia foi mo le whinga ngalo le tua ia iei nisi me fia malama wala au mai pe whaafso tai mai au po se whaifi au lava ia whaapea foi tai i tonu whisipi le la tātou ia le mele au mai e le tua ia i tātou le 5 tāleni tātou wo e ta pena mai su e mai le si 5 tāleni whaia le tātou whaamoe say amen ia ia le atua le nei a wauli tu ina tu le a fi pese ia usul tātou pese mo tātou taulanga e tu ina tu le whailotus
of praise into the